Damang dainang tapasonang marohata doho pikirata asa tamulai parminggota martang yang nahohom mahita. Amin. Mari dimahita sian buku de nomor 560 sada ayat sada sahat rodi 2. Jong madamang din. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia na tumapalangit dohot anoon. Amin. Endehon hamuma di Jehovah ede nai baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuon na, nunga di papatar ibana hati goran diadopan ni akasi pelebegu, nunga ditupahi tangan siamuna nabadia ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurum, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana tu hasangapon, say parrohai mahami asa uduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihapor seaun nature, asa totong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot silihonomu tu akan naporsea diho. Amin. Tapuji matu hata sian buku de nomor 52 ayat napaduahon.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paunopon dohot lapatanna. Patik paunopon, unang homamunu, dia do lapatan nii, ondo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang olo hita mabahen sahit-sahit tu akan mangulu. Ikon roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu. Ido sahatna. Tapang ido magogo sian Tuhan debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu pati. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 677 ayat sada dohot ayat 2. Tatopo timado sata nagodangi tuado panidibata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang para siroha na sumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasion nami nagodangi di culum tatap hami marhite asid di roham jala sama dosa nami saluhut ala ni pakokop ni haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Tabi bima hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun na marorop akka dosam. Say mulak maho tuaw ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Tapuji Tuhata sian buku de nomor 627 ayat napaupaton. Tabegi maha tani debata turpuk epistol di mingguta sadarion. Ima sian pangukapan opat mamuka sian ayat walu sahro di ayat 10 sada margati soring mahita majahasa pujahami ma ayat walu. Adong ganu parngolu naopati onom habong-habong nabe namar mata do nasida humaliang dohot di bagasan dang maranadian nasida dohot borngin madok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna naung adong hian si pargului nanaeng ro. Jaloma manukap situa na 20 pati di jolo ni hudul habang sanai di sobba mapargolu saleleng nai di peako matupal nasida tu jolo ni habang sai huhut ma didok. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Tapuji matu hata sian buku ede nomor 417 ayat 2 tabba 4.
hatidakon mahataha porsiaw ni, songon na hatidakon dongan sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah, Simay bana pay mamulak sogo tutanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan a Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amen. Hudul madamang. Tabi gima kor puji-pujian, sian kor ama PHD.
Tapi karena titing ni huriata di bagasan sa mingguan. Shalom, Shalom. selamat hari Minggu madhita, amanami nanami na po belum remaja na hinaholongan itu hatta. Tabigi majo satokit titin huriata, nanayang si pamason huriata doho nanayang namasa. Sude perhalado fakebe batam pasahaton mauliate tuhamuna, akka amanami inanami dohot hahaang ipinaribot naro marminggu di bagatan sadarion. Lumobi matuhamu dengan sapor siaon na oda peperjolo sehali ro marminggu tuhurion. Na perjolo songon guarni mingguta di bagatan sadarion ima minggu kantate manang edehon hamuma di Jehovah edena baru pesalmen 10 ayat sada. Tobik minggu marede mahamu di Jehovah. Napa duahon partengan week minggu tanggal 10 sia 20 na perjolo di hari Rabu sian week balo center nama jabui situa tenai baho inang boru mahorbo di gedung serbaguna lantai sada. Napa duahon balik kolam sektor sada dijabuni amata J Pardosi inang boru perdede. Napa tuluhon di balik kolam 2 nama jabui amata P Luban Raja inang boru Situmorang. Napa faton bengkong sekitar di bagasnya mata A Sitanggang boru Sianipar. Napa limahon di Tiban di bagasnya mata M Pajahitan boru napidupulu di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 na perjolo bengkong indah di bagasnya mata BA Marpaung inang boru Sibolon komplek pasar Sukarame. Na paduahon Muara Takus di bagasnya mata E Sumarmata boru Silitonga Jalan Borobudur Muara Takus. Na patuluhon di Nagoya di bagasnya mata RAM Pak Pahan Boru Manik Gedung Sergabuna lantai sada. Na papaton Batam Kota di bagasnya mata L Marbun Inatai Boru Waritonang Perumahan Taman Mediterania Blok II 2 nomor sada A. Di hari Jumat tanggal 20 Mei 2022 na perjole balik kolam di bagas ni amat keluarganya mata kasih hotang Inatai Boru Pardosi nomor 2 Sepanas di bagasnya mata Benadeak Inatai Boru Sima Jutak Cahaya Garden tahap sada blok Atolu nomor 2 Batam Center di bagasnya mata Enstorus Inatai R Boru Silitonga Perumahan Taman Golf Presiden blok Cesada nomor 12B nomor 4 blok Onom di bagasnya mata L Siregar Inatai Boru Tagalung Jalan Pelemboyan nomor sia. Nabatuluhon ujian terakhir perguru malua. Ada orang sama ketidakon hapor siauna akayan nakota perguru malua. Anu botare mulai pukul 10 manang jam 4 sore mengadu ujian terakhir manasida ujian tulisan sian sude pangajar pinang iru matu sudah par guru malua asa hadir mama dohoti ujiani Roma tepat waktu maringanan gedung serbaguna lantai sada los diisima pasahaton ni huria formulir hamulateon sision natoras jala pasahaton nasida may muse di hari Rabu tanggal 10 Mei 2022 ditiki ujian lisan wawancara naniadopan ni natoras Paupaton rapat diakonis HKBP di Batu HKBP do rapat ni sude diakonis di Sadok HKBP mulai tanggal 10 sahat tanggal 20 Mei 2022 maringanan di Semenarum si Poholot Tarutung
marsogot Senin tanggal 10 Mei 2022 borha mainang diakonus boru silitonga madohoti rapoti tatangnya kema asa sehat nasida di perdananan laudoh mulak di bagasan hahipason napalimahon kegiatan seksi remaja hobartu program kerja seksi remaja di tanggal 10 Mei 2022 hari Senin patupan kegiatan 5 tes minat dohot bakat maringanan di SD Valentin mulai pukul 7.30 saat rodi jam 12 WIB. Diharapkan semua remaja dapat hadir mengikuti acara tersebut. Kenapa onopor ibadah pantai punguan ina PHD mersogot sini tanggal 10 Mei 2022 di Batu Punguan ina PHD do ibadah pantai maringanan di pantai Nongsa bora hasil komplek gerejawan pukul walwib niuluhon niamata pendeta Joshua RH Togatorop STH napapituhon gerakan Rp5.000 tu dana pensiun HKBP dalata mengurupi dana pensiun HKBP taban digerakan Rp1.000 nah saya tapapungu setiap minggu nuaing adong mamu saya gerakan Rp5.000 alani di minggu naro tanggal 22 Mei 2022 papungu pala tujolo mahita lahu manabai gerakan Rp1.000 asa humato tertutup dana pensiun ni huriatta na pawaluhon pasca okumene umat Kristiani sekota Batam sesuai surat dari panitia pasca okumene umat Kristiani sekota Batam nomor 03 garing pan pas 01 garing 5 Karumawi 2022 tertanggal 10 Mei 2022 perihal pemberitahuan pasca okumene umat Kristiani nanang dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 pukul 15 WIB pukul 10 WIB saat tunasai tempat dataran Eko Putri Batam Center tatangnya kema dengan merdalan paskai napasiyahon ruas napida mulai minggu tasadarion pida huria masian huriat tahun keluarga John Neri Sitijak inatai helperina Susi Arifah Simatupang Rabdoho Tolu hala yang nakon nasida Jeremia Jelius Alpindo Sitinjak Welnibos Jericho Sitijak Nadine Elvina Sitijak alamat Kapling Bida Kabil Jalan Ujaya Kusuma nomor sada Blok Sada nomor 10 Tolu Pidahuria tu HKP Jitun Resort Batam nama dohoti pertengahan wik boy mata bereng di layar narung di ingat tabe pasa pulsa dahon sumbangan terima kasih atas sumbangan material dan pekerjaan pintu kamar mandi di rumah dinas Pintu Resort dari Dodi Charles Butar-Butar 10.2 mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit na perjolo na poso Alfredo Stefanus Pajaitan Wik Batam Center dirawat di Jabu na paduahon inang Nyonya Sirat Buruk Saribu Wik Balakolam Setorsada dirawat di Jabu na patuluhon Nyonya Silitonga Burus Simajutak Wik Bengkong sekitarnya dirawat di Jabu na papaton inang Nyonya Situa Adelubis Borusiagian Wik Maratakus dirawat di Jabu na palimahon Amang Dehu Tagalung tiban dirawat di Jabu na paunopon remaja Rapli Sihotang Wik Balakolam Setor Tolu dirawat di Jabu na papituhon inang Nyonya Purba Borusihan Wik Nagoya dirawat di rumah sakit Bayangkara na pawaluhon Amang J si Hobing Wik Bengkong Indah dirawat di rumah pengobatan Batu Haji pasiyahon inang Nyonya J Manurung Borusilayan Wik Batam Center di rumah sakit Karnaval Hospital Singapura pasapuluhon Nyonya Nababan Borusi Hombing Manang Oputere Moratakus dirawat rumah sakit Harapan Bunda tebahan Amang Situa S Sinaga dirawat di rumah sakit Aul Bros pasapuluh hon anak Amel Simanukalit
Uik Nagoya dirawat di Rumah Sakit Elizabeth Lubuk Baja. Ulang tahun Pangulan Nagotiki do sude perhalado pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho pernikahan turuas ni huriata nama muka tanggal 15 saat Rodi 21 Mei 2022 di Letuhatama Gajang Nimun Songoninang Hahipason titing parhepengon huriah 754 juta 136.267 rupiah. Pembangunan 74 juta 220.810 rupiah. Tu pusat 30 juta 4.450 rupiah. Saldo akhir per tanggal 14 Mei 2022 970 juta 590.528 rupiah. Songonima titing namasa di tonga-tongan huriata di bahasa Minggon Tuhan tama memasang-masih salu unna. Amin. Damang dainang mari demahita sian buku de nomor 310 sada ayat sada dohot udukna laus tapasahat ma peliata.
Yang Mahita. Alede bata amanami mauliate madiho di bagasan tikion husobaho kami. Ala pangaramotiomu di pardalanan ningulu nami sahat ro di bagasan tikion. Takas hupakilalaho kami isaluhut na dingulu nami. Imana huedeho kami jala na huha mauliation nami tuho Tuhan. Songon pamujion nami tujolom. Alani Tuhan asa pasikop manang pamujion dohot lasni rohanami disudeaka dengan dibasam dihami marhite hatam di bagasan tikion na mangajari dohot napatauho kami madalani pardalanan ningolu nami tuakatikin anengro di bagasan panugunuguon dohot pangajarion ni tondim atong ale Tuhan say pargugoy ma hatamon di rohanami nang dingolo nami di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang nami. Amen. Hamuna kadongan saha porseaon hatani debata dihita nagabe turpuk jamita di parminggota di mingguta sadarion tersurat di buku nisi Musa na paduahon 2 Musa bidu 15 ayat 10 sia sahatro di ayat 20 sada songonom madidok hatana ai bongot tu bagasan laut do hodani raja Parao dohot akka huretana rodi parsihudulna jadi di pasuang Jahobama akka aek ni lauti mangaliku pinasida alai anggohalak Israel mardalan dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni lauti. Dungi ditiup si Miriam boru ni panurirang iboto ni si Aaron odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude akka boru-boru marudur-rudur mangihuton ibana masitiop odap nabe. Jadi maredde tari parma si Miriam tunasida. Maredde mahamutu Jahoba ay marmulia situtudo ibana. Hoda dohot parsihudulna di usopon tubagasan laut. Ido sahatna. Akadamang dainang na hinaholongan na marpungun aing di bagas joroon songoninang na beribadah marhite live streaming na adong di bagasta manang di dia penuaing hita maringanan dang terasa nunga hampir naing sahat hita tu parsitongaan ni tahun 2022. Jala molo tauji mamereng, tauji marningot, akan namasa di pardalanan ningolutta, sahat rodi bagasan tikion, bohaka manginang, hiado tubu adong gangguni roha, dohot biar di bagasan ngolutta, dinaing sato nga taom ma, naing tadalani, manang naung tadalani, tahun 2022.
adong do Jepang hiata hilala rohabiar ganggu khawatir di pardalanan ningoluta lumobima pakorhon ni pandemi COVID-10 sion jalahyado tahilala tung macai gajang tangan ni debata laho mangodihok kita laho mangurupi kita ditiki masa hamaolon ditiki mengadopi kesulitan kita di tonga-tonga ni ngulut tahun. Apakah kita pernah merasakan tangan Tuhan yang begitu kuat menjaga, menolong dari setiap persoalan yang kita hadapi? Jalahyado tahilala adong tada halongangan na pinatupan ni debata di ngoluta. Apakah kita pernah merasakan ada mujizat, ada keajaiban terjadi dalam kehidupan kita ketika kita berjalan hampir setengah tahun di tahun 2022 ini? Molohyadoi saluhutna tahilala kamanginang aha manabui si patuduhonotta. Dia manabui si dohonotta taringot tusi. Molohyado ta alami ta adopi tahilala. Tangan Tuhan begitu kuat menjaga, menolong dan menopang kita. Ketika kita menghadapi ketakutan, kekhawatiran, Tuhan memberikan kepada kita suatu keyakinan. Dan ketika kita menghadapi berbagai pergumulan, ada tanda mujizat, ada keajaiban yang terjadi dalam kehidupan kita. Apa yang harus kita lakukan? Apakah kita harus memuji Tuhan? Atau kita lakukan hanya berdiam saja di tempat akan semua yang sudah Tuhan perbuat dalam kehidupan kita? Apakah kita harus memuji Tuhan atau diam saja? Tetapi sebagai orang-orang yang percaya, yang sudah diselamatkan, yang sudah dimenangkan oleh Tuhan, maka yang harus dia lakukan adalah memuji Tuhan. Memuji Tuhan dan bersuka cita. Daikot taluk manian marlas niroha marolopolop jolmai mamuji debata di bagasan ngoluna. Mamuji hagogoon dohot huaso ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Ido sasitongna naboy patuduhonon ni akka naung malua, naung monang, naung diurupi debata ibadah di bagasan ngoluna. Jala ido na pinatupan ni si Miriam di bagasan turpuhon, saudara perempuan dari Harun, boru ni panurirang. Apa yang dia lakukan? Dia bernyanyi, marede mamuji goar ni debata, naung paluahon nasida sian pangaleleon, sian pengejaran ni Raja Firaun. Idu na pinatupan ni ibana ala di hati hai situasi dohot kondisi ni bangsa Israel tongon di bagasan perdalanan mulak sian habuangan Misir dibuan mulak malua sian parhatobanani naniuluhon ni si Musa nina diturpuhon. Dung jolo godang akatadda halongangan naung pinatupan di debata di tonga-tonga ni bangsoi dohot di tonga-tonga ni halak Misir. Marhite tulah yang ke-10 bala.
Jalatulah na ke-10 anak sulung mati. Ima nama bahen Raja Firaun melepaskan umat Tuhan, bangsa ni debata Israel, haruar sian Misir. Alai ternyata kamanginang dakkolat disi persoalanna. Ada persoalan yang baru lagi yang dihadapi oleh orang-orang Israel ketika Raja Firaun melepaskan bangsa Israel dari perbudakan itu. Jalatongon nasida di bagasan perdalanan, jalan yang sahat nama tu laut teberau. Mubah pikiran ni Raja Firaun. Raja Firaun berubah pikiran. Disuruh maibana, disuruh ibana ma prajurit, borhat laho mangalele, manakup mabuan mulak bangsoi muse, tumisir naing bahenon na muse gabe hatoban manang budak. Alani dung diida bangsoi nungaro prajurit rombongan naing mangalele nasida babuan nasida muse mulak tumisir tubudo rohabiar. Ada rasa takut, mereka panik. Takut, panik, alanu ngalam jonok sudah semakin dekat. Dan ketika mereka terus berjalan dan berjalan, berlari dan berlari, tidak ada lagi jalan yang mereka lihat, hanya laut yang terbentang luas di depan. Mereka menemui jalan yang buntu. Tidak ada lagi jalan pelarian yang lain, hanya ada laut yang luas, yang tidak mungkin diseberangi, yang tidak mungkin mereka lalui lagi, sehingga ada muncul pikiran karena ketakutan, karena kepanikan yang terjadi, ada rasa pasrah. Ada rasa pasrah yang ada dalam pikiran dan juga dalam hatinya. Untuk itulah di tengah-tengah kepanikan bangsa itu, Allah berkata kepada Musa supaya Musa patol-tol tanganna, supaya Musa patol-tol tanganna tugijang ni lauti, jala disima terjadi mujizat keajaiban yang luar biasa. Marhite huasa dohot hagogoon di debata, gabeboy ma lauti terbelah dua, gabeboy ma muse bangso ni debata taripar manaripari lauti, jala ditiki imuse mangihut ro parangan manang prajurit ni si Firaun. Alai rode batamuse dipatuduhon keajaibani dilikupon ma parangan ni si Parao naung ro mengejar nasida di tonga-tonga ni namasai. Aladi makamanginang ahana naing dohonon na marhitesian namasai idauta dipatuduhon debatado pabahenanna laho mangurupi dohot paluaho jolmai marhite cara na luar biasa yang begitu ajaib. Jala ima nagabedasor edde ni si Miriam di turpuhon. Alani buasa ibana marende ima namasa. Jala di edde nai di pabotohon ibana do marede mahamutu Jahoba ay marmulia situtudo ibana hoda dohot parsihudulna di usopon tubagasan laut. Ditogihon ibana asamarede sude akka naung pinaluan ni debata. Dipatuduhon ibana pamujionna
dohot mauliate ni rohana tu debata di bagasan edena. Jala didok bahwa dang mungkin boy na sida malua molo soala ni debata na paluahon. Alani makadamang dohot dainang marhite turpuhon adong manang napiga-piga hal na boy si idaota. Siyan na masay dohot siyan na taadopi dohot naong tadalani di bagasan ngulut taon. Na parjulo na naing dohonon na tuhita, dangadong nasotar patu pa debata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Taida manak kaning namasay. Tidak ada lagi jalan. Tidak ada lagi mereka pikirkan ada jalan yang lain, buntu. Hanya ada laut yang luas yang terbentang. Dan mereka hampir saja pasrah dengan keadaan. Nah hita pihak kamanginang boydo rata adopi situasi nasi songoni di nguluta. Hiado ramasa di bagasan ngulut tahun pada suatu hari atau pada suatu waktu kita pernah menghadapi persoalan yang begitu rumit, menghadapi penderitaan yang seolah-olah tidak ada jalan keluar yang boleh kita tempuh. Tidak ada lagi pertolongan yang boleh kita rasakan, yang boleh kita terima. Mungkin kita pernah menghadapi situasi yang seperti itu. Alai marhite turpuhon, naing dohonon na tuhita. Dang dipasobu debata hita. Allah akan bertindak tepat pada waktunya. Ahana so mungkin dipikiran ni jolma, apa yang tidak mungkin yang dipikirkan oleh manusia, maka Allah mampu untuk melakukan itu dalam kehidupan manusia. Persoalannya, apakah kita pasrah dengan keadaan atau percaya kepada mujizat, percaya kepada kuasa dan kekuatan Tuhan. Alani molotop adong ta adopi akahamaulon persoalan nama cai borat si tutu di ngolut tahun nama bahe kita mabiar panik khawatir ingot ma dihita saluhutna dangadong nasotar patu padebata imana parjolo na taida marhide turpuhon na paduahon na naing idawota waktu dan cara Tuhan untuk menolong kita tidak seperti apa yang kita pikirkan. Waktu dan cara Tuhan untuk menolong dan juga melepaskan kita dari semua persoalan itu tidak seperti apa yang dipikirkan oleh manusia. Idona masa na diturpuhon muse taida. Dung jonok prajurit ni si Firaun. Dipatuduhod debatado di si dalan haluaon na soboy hapikiran ni jolma lauti boy gabi terbola dua. Tuhan sanggup melakukan itu. Kita mungkin pernah menghadapi situasi yang seperti itu juga, pengalaman yang seperti itu dalam kehidupan kita. Boy doi alani masalah, boy doi alani musibah, boy doi alani parsahiton nasora malum. HP ubat nunga say tapangan, ubat nama cai arga nunga tapake, tetapi tidak ada perubahan. Seolah-olah pertolongan Tuhan, seolah-olah keajaiban itu tidak akan terjadi dalam kehidupan kita, dan kita menganggap solusi hanya sebatas yang kita pikirkan. HP marhite turpuhon tabereng marwaso do debata. Mangalehon, hamalumon, haluaon, marhite hal-hal na sederhana. Holat didok debatado tu si Musa, patol-tol matangami Musa. Patol-tol ma. Tidak ada yang dilakukan oleh Musa, tetapi ketika Musa percaya, maka sesuatu yang terjadi pada saat itu yang membuat mereka takut
yang membuat mereka khawatir, itu segera disingkirkan oleh Tuhan sehingga mereka bersuka cita. Maka apapun kondisi kita pada saat ini, jangan pernah menyerah dengan keadaan. Apapun kondisi yang sedang kita hadapi sekarang ini, percayalah kepada Tuhan. Laut yang begitu luas, samudra yang begitu luas, Allah bisa menjadikan itu menjadi alatnya, menunjukkan kuasanya kepada orang-orang yang tidak menyukai akan kebenaran Tuhan. Margogodo debata paluahok kita, sian nasot mampu tapi kiri kita, margogodo debata paluahon. Ido nakaning edeni Qur'ama pehadiate, firmatodim, lau madalani, perdalanan ningoluta di Portibio, firmatodim, unang ganggu, unang komanipil tu siamu dohot Tuhan birang, tetapi fokuslah kepada pertolongan Tuhan, tetapi fokuslah mempercayai Tuhan akan kekuatan dan kuasanya. Unang pola begi husip-husip ninna sabula siamunon, unang pola begi tangihon husip-husip na dihabirangon, tetapi fokuskan imanmu, pengharapanmu hanya kepada Tuhan. Allah menunjukkan kuasanya dalam situasi yang terdesak. Dan waktu Tuhan untuk menolong kita tidak seperti waktu yang dipikirkan oleh manusia. Dan rencana-rancangan Tuhan tidak seperti apa yang direncanakan oleh manusia. Alani benget mahita. Molotung pedong paru kilotan waeng. Bertekunlah, benget ma, satia ma di pangrupion ni Tuhani. Paimai mahon pertolongan dari dia. Jala didok unang lupahon denggan ni basana saluhutna. Ido na nidok ni si Mariam di Edenon. Baritahon maka pabahenan nai. Asa dohot jolma muse marulopolop taruli jala merlas ni roha di bagasan hapor siaw. Molo taparrohahon akamanginang di bagasan minggutta sadarion. Sahat mahitan waing tuguar ni minggu namargoar kantate. Namar lapatan edehon ma edenay baru di Jehovah. Edeho kamuma edenay baru di Jehovah. Disuruh do kita di bagasan tikyon marede mamuji debata marolopolop, mamuji hamuliaon ni debata alaniaha. Naubalga nanaing si oloponota, naubalga las ni rohata ima ala naung di palua debata hita sia dosa dohot hamateang. Jala au sa sitong na matsay tabudo hurasa edde na sadarion. Mardala nau na sugot lau tugari jaun hubigi edde ni remaja begitu semangat, begitu berapi-api. Hubigi muse edde ni jam 7 na sugot bahasa Indonesia dari kidung jemaat begitu luar biasa. Jala di bagasan sadariope sa sitong na ikon lam tabbado semangata las ni rohatta lahu mamuji marhite paredeoni. Ikon ede na girang-girang namanya sa sitong na. Alani hurak katok do nakaning tempo na yang mga de. Asabuya ga di pahehe rohatta. Palagi di ede 52 nakaning. Macita buhi aku lalai. Puji mana-mana luhon dosa hamateani. Jadi molo semangat dohita sabil tahilala bohacara ni debata paluaho kita mangalehon hangoluan di bagasan ngoluta totu pared dionipe di pahehe mai marhite suara, marhite roha, marhite pikiran, mangolop po nakadenggan di basana. Palagi mo si Jesus naung hehe. Jesus naung hehe, haleluya. Iko semangat dotong. Nah, lani makamanginang hurian itu hatta
di bagasan partikyanon, ditogihod dohita marnida. Molo sahat ti tanuaing tuminggu kantate na manuarahon asa maredde mamuji debata di bagasan ngulutta, nuaing tasukumma dirita. Edde dia do nagumodang taidehon di nguluttaon. Edde dia do nagumodang taidehon. Apakah lagu rohani? Ataukah lagu duniawi? Jadi gudang do naung sala mamyakkon gabe sehirana somampu behita makatidakkon cara ni debata hagogoon ni debata di bagasan ngulut taon. Hape sa sitong na nagudangan ni Deoda nabuhi mangalehon semangat dihita lahu madala ni ngulut taon. Jala mulu husukuk kamu ak kamanginang piga ma edde naung iboto hamu edde huriyay edde ni buku edde. Adong dohita na hadir di son noaing nabuhi mangeddehon unang majo 400 ate 100 pe. Adong dohita nabuhi mangeddehon 100 pe sian buku edde luar kepala. Atau apakah kita bisa menyanyikan 100 lagu dari kidung jemaat? Gabi persoalan doon. Gabi pergumulan doon dihita. Alayaw surah di dok coba majobain 10 PED duniawi bah atau pian. Apalagi mula dipasang musik ete. Adong may musik ada gua ri si birong-birong. Manang di dia peon ngasih terbigi. Adong musik gadis Melayu dengan tortor Batak nina. Meragam mate. Habis sa sitong na godang dope akka edde na buhi patuduhon tamang gobarhon las ni rohatta di hagogoon na pinatuduhon ni debata di bagasan mulut taon. Ala ni nanaing dohonon na edde na sungod dia do nanaing edde honota kantate edde ho kamu ma edde nay baru marhite pakilalaan nay baru semangat yang baru pakirimon nay baru dohot gogo nay baru laho mangulak ka ulaon na denggan dohot pikiran laho patupa akka haulion nang pegaledo niyan ang godaging alay boy doy diodihod debata kita di hagaleoni laho madungdung lobisian akka natasakapi di ngulut taon alani makamanginang marhite turpuhon asa lamtay dehon ma denggan di basana di bagasan ngulut taon jala unang halupahon akadenggan basanay. Mari bernyanyi bagi Tuhan dan mari beritakan kabar sukacita yang dari Tuhan. Marsangap ma debata. Amin martangyang mahita. Mauliate ma dihuale Tuhan. Di bohali hodoh kami madalani dohot manguduti perdalanan di ngulu nami. Tua katikin aneng romarhite hatam. Asa pargugui hami Tuhan. Jala lehon todim tod di porbadia. Laho margugui ho kami di bagasan ngulu namyon. Asa talup hami Tuhan mangadopi ragam ni akana masa na hubulus sami. Arsak ni roha nang las ni roha pei. Ajaramu hami toktong maredde tuho mamuji ho. Ala saluhut na tarpatu pahodo Tuhan adul na dumenggan sian na hupikiri hami jala disudia kapartikian naung binuhulmu mangalehon akan nadinggad doi di ngulu nami molotung pesipata tarsosak ngulu namion ala ni dok-dok ni parukilon ala ni borat ni parsahiton ala ni akan amasa na hubulus sami di portibion. Patau mahami Tuhan asa unang madabu tu bagasan padelean. Alai asa homa Tuhan nahu pa jauh-jauh hami di bagasan tangyang nami. Mangurupi hami di saluhutna. Atong mauliate madidenggan ni basam. Nang songonia le Tuhan. Martangiang do hami tu jolom di bagasan tikyon. Mangodihon akadongan nami na marukil. Ala ni hajahaton na marukil ala ni parsahiton marhite
tikting ni huriam, ragam Tuhan sian ruas ni huriam, namarhagaleon di pamatang ala ni parsahiton. Pos dorohanami di huale Tuhan, dang pasobom munasida sahalakna, laho mangadupi ragam ni parsahiton di pamatang nang di partodion. Saya toktong doho Tuhan burju mangasi nasida, mangalehod doho patuduhod dalan marhite akasipanganon ubat, songoni nangaka para medis, lumobi di naposom, amanami situa solider sinaga, nahubigi hami baritana Tuhan di bagasan partikyanon peak di rumah sakit di ruang ICU, di awal bros, homa Tuhan napatauhon amanami i margogo, mangalo akaparsahitoni, dohot paposon rohani sude keluarga yanakonna, rap martangiang tujolom, asa paluomu nasida Tuhan sian parsahitoni, gabe sumuang hipas pamatangna, mangulak kaulaon na si ganupari, jala makobasi huriam, di tonga-tonga ni huriam hakabipe batamon. Alani Tuhan, pasu-pasu maaka tindakan medis, songoni nangaka ubat, asatung makorhon las ni roha, hama malum di nasida, nang las ni roha di sudea kana makaholongi. Atong Tuhan, nang di akapakubasyon ni huriampe, tuak katikkinaneng ro, say homa nang napatauhon akka naposom, parhalado ni huriam marhubas, di tonga-tonga ni sektor, songoni Tuhan di anobotari akaya nakomu parguru malua naing mangadopi ujian tulisan. Say patao ma Tuhan akaya nakomi lako mangalusi suku-sukuni obar tu akaparsiajaran na jinalona nangakaya nakomu penanaing mangadopi ujian tu akatik kinaneng ro dohot nanaing masuk tu perguruan tinggi asiro hamale Tuhan. Say bae manasida gabe parsidohot dia kalas ni rohai, asatung tau na sida sahat tu akan nahinirim ni rohana, marhite cita-cita, jala pasu-pasu maka nahulahami, di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amen. Tapasahat ma peleata tu debata, marhite namaredes yan bukwede nomor 587 ayat sada dohot udutna.
Ratangya koma pelia taon tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mahiga be uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapare. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutodit tabe. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna shalom.